Laga antara Inter Milan kontra AS Roma sempat terjadi ketegangan antara pelatih Antonio Conte dengan anak asuhnya Lautaro Martinez. Sampai-sampai Martinez melakukan tendangan ke botol minuman yang ada di dekatnya saat menuju bangku cadangan. Kekesalan Martinez lantaran dirinya digantikan lagi oleh Conte padahal dirinya baru masuk pada babak pertama Martinez masuk pada menit ke-36 menggantikan Alexis Sanchez namun kembali keluar lapangan pada menit ke-77 digantikan Andrea Pinamonti. Melihat ulah anak asuhnya tersebut, Conte balik memakai Lautaro dengan mengatakan, Hormatilah dengan siapa kamu marah jangan pernah bereaksi seperti ini lagi, ungkap Conte kepada Martinez. Mendengar perkataan Conte seperti itu, Martinez hanya melihat dengan tatapan tajam. usai pertandingan asisten pelatih Antonio Conte Christian Stellini menjelaskan kepada awak media mengenai kejadian antara Conte dengan Martinez bahwa dirinya pernah mendapat perlakuan yang sama seperti Martinez saat dirinya menjadi anak asuh Conte saat berseragam dari 14 tahun lalu hal itu dilakukan untuk menanamkan mentalitas kepada pemainnya dan berharap para pemainnya selalu fokus namun menurutnya kejadian itu sudah berlalu dan timnya fokus ke pertandingan selanjutnya Jalannya laga Inter Milan berhasil mereka menang dengan skor 3-1. Tiga gol Inter berhasil dicetak oleh Marcelo Brozovic pada menit ke-11. Gol kedua dicetak oleh Matias Vecino pada menit ke-20 dan satu gol lagi dicetak oleh Romelu Lukaku pada menit ke-90. Sedangkan gol satu-satunya AS Roma berhasil dicetak oleh Hendrik Hitarian pada menit ke-31 hasil kolaborasi dengan Edin Zeko. Atas hasil pertandingan ini, Inter Milan berada di posisi puncak klasemen dengan 88 poin, sedangkan AS Roma berada di posisi 7 klasemen dengan 58 poin.